Kanmah le Bawipa karlak pehtlaihnak a biapi kha si lo. Kanmah le Bawipa pehtlaihnak in thil kan tuahmi ka hmual a ngeimi cu si. Kan nih minung tampi cu minung Adam fale cu minung kan tah hmasa hna i minung lei tahnak in kan tah dih hnu hna judge mu we judge people. Minung kha bia kan ceih hna. Bia kan ceih hna tik zeidah judgment a um tikah cun you are the sinner, you are the righteous. Nangmah cu misual na si, nang cu miṭha na miding na si tiah khan kanmah nih judge kan tuah hna. We have no right to judge anyone. Minung nih hin zeitik hmanh ah biaceihnak nawl Bawipa nih a kan pe lo. Comment a kan tuahmi cu you must love one another. Pakhat le pakhat kan i daw hrimhrim lai timi lawng kha comment a si. Never ever judge people around you. Na pawng i ummi kha judge na tuah lengmang tikah khan Bawipa rian kha na chawn lengmang caah Bawipa hmunhma kha na lak lengmang caah Bawipa ai lawm lo. Kannih cu Pathian kan si lo. Kannih cu Pathian a biatu kan si. Cucaah cun kan nunnak a cangmi vialte hi Pathian nih a onh lawng a cangmi si. A onh lo ahcun zeihmanh cang kho lo. Cucaah nawlngaih kan timi cu Bawipa nih a kan onh lio caan ah, Bawipa nih a kan fial lio caan ah, zan zongah nupi le pawl Bawipa nih thluachuah coter an duh hna caah nan va le Bawipa nih an pekmi hna kha anmah mit anmah lei kap zo loin anmah lei ṭhatnak, anmah lei fimnak, anmah lei hlawhnak lei kha si ti loin Bawipa nih amah sunparnak ca dingah nanmah kha thluachuah pek an duh hna caah mu Bawipa nih a kan fial tikah hin midang thluachuah pek khi a si lo, nangmah keimah kha thluachuah pek a kan duh caah a kan fialmi a si. Nain kannih cu kha bantuk lei ah khan Bawipa zoh ti lo minung lei kan zoh caah khan ai hlawh lo, ai tlak lo timi lei kan kal tik kan harh tawnmi si. Nautatnak ngei timi cu minung lei kan zoh poah nautatnak ngei. Nain Bawipa lei kan zoh poah ahcun nautatnak um ti lo. Minung lei zohnak nih khan thleidannak a chuahter. Nain Bawipa lei zohnak paoh nih cun hmunkhat te ah kan i khat dihmi vialte hi Bawipa zoh mi mi kan zoh si ahcun. Cucaah cun Jesuh Khrih thinlung timi cu Thiang Thlarau nih a hruaimi lungput kha si. Jesuh thinlung cu amah thinlung i amah hmuhning, amah ruahning, amah tin a kalmi kha si lo. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih a hruai i cu Thiang Thlarau hruainak chung pa thinlung tu a nung, amah thinlung lo, pa thinlung in nung. Cucu a herh takmi si. Cucaah minung hi kanmah duhnak nih a kan hrawh zungzal. Minung paohpaoh hi kanmah duhnak hrawh zungzal. Khat le ka chim si ahcun khaltu a ngei lomi tuu timi cu amah thinlung nih a kalmi kha a si. Kannih cu Pathian fa kan si cang caah khan Pathian fa na si taktak a si si ahcun if you are surely the child of God, Pathian fa na si taktak si ahcun you must have your master who is Jesus Christ. Jesuh Khrih kha na bawi a si hrimhrim a hau. Jesuh Khrih kha na bawipa a si lo a si ahcun nangmah cu Pathian fa na si rih lo. Zeiruangah Pathian fa si kan timi cu uktu a ngeitu kan si a hau. Pathian fa a simi cu Pathian pennak um lo ngah lo. You must belong to the kingdom of God. Nangmah kha Pathian pennak chungah a ummi na si hrimhrim a hau. Cu Pathian na cu Pathian pennak chung nun cu Khrih nun kan timi cu si. Pathian pennak chung nun cu pennak ka um ti na hngalh cang hnu ahcun keimah nawl a si ti lai lo timi kha na pemh colh a hau. Pennak chung kan um cang kan keimah nawl a si ti lai lo timi kha kan hngalh hrimhrim a hau. Cucaah pennak chung kan um cang hnu ahcun nawl ka cungah nawl ngeitu um cang timi kha pemh chih in cu nawl ngeitu pa nih zeidah a ka fial lai, zeidah ka tuah lai timi kha Bawipa kha hngah a si. Cucaah zan ka chim bantukin Pathian pennak ahcun Pathian sal kan si, Pathian sal. A sullam Pathian a rian a ṭuanpiaktu kan si. A rian a ṭuanpiaktu. Cucaah kan tuahmi vialte kha Bawipa he aa pehtlai cang. Minung he pakhat aa pehtlai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan fialmi cu minung sin tu ah khan a kan fial. A kan fialtu cu Bawipa a si, a rian kan ṭuanpiakmi taktak zong Bawipa a si. Cunain kan ṭuannak hmunhma cu minung sin ah khan si. Cucaah kan palh lo dingmi cu kan tuahmi thil vialte hi minung sin kan hmuh ṭhan dingmi um lo pakhat hmanh. Bawipa sin kan hmuh dingmi lawngte a si. Cucaah Pathian fa a simi hna nih ruahchannak cu minung sin zeitik hmanh ngeih phung a si lo. Pathian fa cu ahcun Adam fale cu thil ṭha an tuahmi kha an ruahchannak kha an va tuahnak hmunhma in an chiah. Khat ka chim si ahcun mi an va dawt tikah khan a ka dawt ve lai timi lungput an ngei. Cucaah an van dawt ve ṭhan lo tikah a lungfak zungzal, a ngaihchia zungzal. Cucaah cun minung hi dawtnak kan ngeihmi nih kan lung a kan fahter zungzalmi a si. Kanmah dawtnak lila nih hin lungfahnak a ser zungzal. Cucaah khat lei ka chim si ahcun nu pawl zong nih nu pawl zong nih Pathian ka dawt timi lungput si loin nan vale kha he nan dawt hna tikah nan i ruahchan ning bantukin nan vale nih an in dawt ṭhan hna lo tikah nan thinlung kekkuai dih. Nan rawk dih cikcek. Nan kuai dih cikcek, nan kek dih cikcek. A fak tuk nan ti. Hi bantuk dawtnak a hngal lomi pa nan ti cang. Cucu zei ruang dah si ti sin ruahchannak nan ngeihmi nan palh. Pathian fa a simi hna nih cun zeitik hmanh ah kan vale kan upat hna tikah hin anmah duh an nun ruangah kan upat bal hna lo. Anmah an hlawh ruang a si bal lo. Bawipa kan ṭih ruang tu a si zungzal. Cucaah cun Bawipa a ṭihmi nu, Bawipa a ṭihmi nu Sarah nih cun zeidah tuah ti si ahcun Abraham cu zumhnak pa si ko hmanh sehlaw zumhnak pa a si ruangah khan my master ti bal lo. Zumhnak pa a si ruangah ka bawipa te timi si lo. Amah le Bawipa karlak pehtlaihnak chimmi a si. Amah le Bawipa pehtlaihnak chungin aw Bawipa na ka pekmi va a si caah hi va hi ka Bawipa ah a sertu cu Pathian a si. Amah tein ka Bawipa ai sermi si lo. Pathian nih ka bawi a chiah caah timi lungput a ngei caah khan ka Bawipa te ti aumi si Sarah cu. Abraham ka zumhnak pa a si ruang a si lo. Na minung tampi Evi fale pawl cu Adam fale pawl cu anmah le Bawipa pehtlaihnak in thil an kalpi ti lo caah an vale Bawipa na pekmi hna kha ka Bawipa te ti cu chim hlah u. A hlat tuk cang. An upat kho an ṭihzah kho ti hna lo, an nawl ngai kho ti hna lo. Zei ruangah an ngaih khawh hna lo? Hi Bawipa na ka pek timi kha an pemh kho ti lo. Anmah lei kha judge an tuah hmasa hna. Upat awk aa tlak ma tlak lo, aa tlak si upat ding, aa tlak si upat upat lo ding. Khat lei kan chim sin Bible ca a rel maw, thla a cam maw ti lei kap in nanmah nih khan nanmah lei kap i thil ṭha, nanmah lei kap i thil ṭha nan timi an tuah lawnglawng ah khan nan upat hna i nanmah lei kap i a ṭha lo nan timi an tuah tikah khan nan upat kho ti hna lo. Cucu Jesuh lungput a si bal lo. Cucu biaknak lungput a si, biaknak lungput. Biaknak kan timi cu Farasi pawl khan si. Farasi timi cu Thiang Thlarau hruai lomi kan si. Bawipa nawl ngai lomi. Khat kan chim cun Pathian kha a bia ve ko tung i mah serem ning a biami kan si. Mah lungput a biami kan si. Pathian cu an biak ve ko. Sihmanhsehlaw Pathian thinlung i bia ti lo anmah thinlung an biak. Farasi timi cu Pathian thinlung i bia loin anmah thinlung biami kan si. Khat lei kan chim si ahcun Bawipa nih hitin nan ka biak lai timi a siam piakmi hna lam kha an zu duh lo i anmah tein cu lam cu an i siam chom. Anmah tein lam an siam i hi Bawipa nih duh theo lai, hi Bawipa nih duh theo lai, hi Bawipa nih a duh theo lai timi lawng tein Pathian kha an biak. Nihin ah Laimi chungkhar vialte a ruahnak zong mah kha si. Pa le nih kan i thawh riangmang le kan nupi le kha anmah duhnak hal hmasa loin mah he duh theo lai, mah he duh theo lai, mah he duh theo lai ti a thil ṭha tuah in kan nupi lungton kan timh hna. Sihmanhsehlaw kan nupi an diriam kho lo. Cu ve bantuk in nupi le hna zong nih mah he a duh theo lai, mah he a duh theo lai timi in kanmah ruahnak in nuva le kan upat hna tikah va le an diriam kho lo. Cucaah nan i pe nu le va nan si ko nain nan i pehtlaihnak a cat. Nu le va thi le sa sawsawh nu le va nan si nan thinlung aa pehtlai ti lo. Nan thinlung pakhat hmanh aa hmu thiam ti lo. Cucaah nihin Laimi innchungkhar vialte a rawh dihmi cu mah kha si. Laimi innchungkhar hi 90% rawk. Vawleicung innchungkhar si dih ko. Nain Lai holh ka chim caah Laimi ka timi si. Nihin vawlei innchungkhar vialte hi 90% bak a rawk. A sullam nu le va nan ngai ti lo. Nu le va bia nan ruah kho ti lo. Ruah duhnak thinlung zong nan ngei lo. Nan thu bak le ruah dingmi nan ngei lo khuaruahhar si. Nan ṭhuṭi bak le pa zong nih Facebook, nu zong nih Facebook, couch pakhat cungah nan ṭhuṭi ve le Facebook nan tawng ve le hmaika bak i ummi kha bia ruah lo in khepin lei i ummi kha bia ruah. Aw si lo mi khi bia na va ruah cu thon eng mang tlo tak khin na pawng ko na va kha chon ding mi na ngei na thei lo. Na pawng ko na nupi kha bia ruah ding mi na ngei bak lo zei ruangah na chungah um ti lo pakhat man. Tlaihchannak um ti lo, dawtnak um ti lo, nan hngalh tuk. Mi kan tlaihchan lomi hna minung khi biaruah um lo. A ngeih zong kan ngeih lomi hna khi biaruah ding fawn lo. Kha tuak to tahchunh a kan lak piak hna la. Nan rak i hel lio ah khan bia chim zong nan ngei ko lo maw? Nan rak i hel lio ah khan nan i hel lio bia vialte khuat tlau dih. Nu le va nan si hnu tu hin chim deuh ding si cu. Nu le va nan si hnu chim cawk lo, lawmhnak chim cawk lo. Va le hna, nupi le nan nupi nan si cang, an pum in an pek hna, an zeizong vialte an pek cang hna, lawmhnak chim cawk lo. Nan fale nan pawi piak hna, lawmhnak chim cawk lo. Nan fale nan zoh piak hna, lawmhnak chim cawk lo. Rawl an chum piak hna, lawmhnak chim cawk lo. Men in kio piak hna, rawlnak chim lawmhnak chim cawk lo lawngte. Zai ipi hna lawmhnak chim cawk lo lawngte. Zeizong vialte an zoh piak dih, an zohkhenh piak dih. Na bawng chung nawn zong suk piak dih. Lawmhnak chim cawk lo. Kha vialte chim dingmi kha pakhat hmanh chim ding nan rel lo. Pakhat hmanh. Tuak tuah u. Cu nih cun Pathian fa nan ti kho hnga maw? Cu ve bantuk nu pawl hna zong nih nan va le thil an tuahmi vialte kha nan hmu thiam ti lo. Nanmah lei ṭhatnak lawnglawng nan hmu. Nanmah lei tuahmi lawng nan hmu le khat lei a tuahmi kha pakhat hmanh nan hmuh piak lo. Cucaah nanmah le nanmah kha mi ṭha nan i ruah. Nanmah le nanmah ṭha. Nu zong nih ka ṭha ti ai ruah, pa zong nih ka ṭha ti ai ruah. Khat lei ko khat lei paoh mi ṭhalo, mah lei paoh ṭha. Cucu Adam fale nun si. Hitin ka chim la mu, khuachia fale nun. Ka bia fak pa ko seh mu. Kan nan ṭi lo ti hin dam tuk le. Nan ka ṭi ti vai ka vai ka ka chim lo na kan ṭi lo ti lo ti na ka khuaruahhar ngai. Zei tlan chim na singa vai ti ka khuaruahhar tuk. Nan ka ṭi ti ka chim bal vai ka man. Atu cu kan ṭi lo ti lawng te si pa sa thok in an rak ka ṭi ziar ko rua te si la aw. Zei ti ṭha. Cucaah mi sualnak lawng te mi sualnak lawng te ke nu le va hi i bawh hlah u. Nu le va hi i bawh hlah u. Zeitik dah ka va na pal lai no? Zeitik dah ka nupi na pal lai no? Cu bantuk ruah nu le va bawipa na kan siter mi si lo. Kan chambaunak kan tlin lonak tu khi i bawmh bawipa na kan fial. Nan nih cu si lo an chambaunak zawn kha nan lak piak nan ṭhuat thluahmah hna. Hika zawn sualnak kha nan kawl tikah ngaihthiam nih nan kawl lo. Jesuh kan sual a kan kawl tikah hin ngaihthiam nih a kan kawl. Ngaihthiam dingah. A rak ra i kan sual a kan kawl thluahmah a kan kawl bak Jesuh nih kan sual a kawl. Cuba kan sualnak kha a kan kawl. Sual phawt duh a kan kawl lo. Ngaihthiam ding a kan kawl. Ngaihthiam dingah. Cun sualnak a hmu ah khan a thinhang lo. Kannih cu sualnak kan hmu kan thinhang tuk. An chambaunak kan hmu kan thinhang tuk. Jesuh ei dang tuk. Jesuh kan sualnak hmu puah ai lawm tuk. Zeiruangah ngaihthiamnak kan herh cang. Ka ngaihthiamnak a herh cang. Ka ngaihthiamnak a herh cang. Cucaah kan hmumi sualnak popo kha a kan ngaihthiam thluahmah ko Jesuh Khrih cu. Cucaah nu le va ve zong kan palhnak kan tlin lonak zeiruangah kan hngalh dingmi thil pakhat um. Nu an tlinnak ah pa kan chambau. Pa an chambaunak a nu nan tling ve. Cucaah pahnih kha a chambau vemi le a tling vemi pakha kan van i komh tikah khan pakhat kan si. Pakhat kan si. Cu zeitik hmanh nu a perfect lai lo. Zeitik hmanh pa perfect fawn lai lo. Zeiruangah kan pahnih tein perfect sinak ding caah khan perfect lo ding veve mu pa duhmi si. Khan ka chim si ahcun pakhat le pakhat i respect hna seh, i nam nih hna la seh, zei rel lo hna la seh, pakhat le pakhat cung kai hna la seh, an i herh i herh veve hna seh tiah kan duh Bawipa nih. I herh veve hna cucaah cun pa hi zeitluk naa phorhlaw zongah nu lo in fa na ngei kho hrimhrim lo. Fa na ngei. Cucaah cun fa ka ngei ve cang seh na ti si ahcun nu nih an bawmh hrimhrim a hau. Nu nih a bawmh lomi pa vawlei cung mi zei fa ngei kho lo. Cucaah fanu fapa ṭha Bawipa na pek an duh tikah nu hmang lawnglawng an pek khawh lai. Zeiruangah? Cu nih zeidah nai phorhlawt lonak ding caah. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah mi vialte hi kanmah le zawn ah chambaunak kan ngeih dihmi Pathian timhtuahmi hrimhrim a si. Cucu amah sunparnak ca dingah. Zeicah minung hi kan chambaunak kan i hmu lo a si ahcun kan rawk thluahmah. Kan rawk thluahmah. Zeidah kan rawk thluahmah? Kan i phorhlaw, kan ruam kai thluahmah, kan rawk thluahmah ko. Kan rawk thluahmah ko. Sihmanhsehlaw kan chambaunak kha zei ruang dah Bawipa nih tuah? Kan i toidornak ding caah tuahmi si. Kan lai. Kan weakness popo hi weakness popo hi kan chambaunak ding kan chambaunak popo hi kan i tongdornak ding caah kan i tangdornak ding caah khan Bawipa nih kan tuahpiak mengmi si. Cucaah ka langhter duhmi cu thawngṭha kan timi cu thawngṭha nih kan thinlung a bia chim popo hin kan weakness kha kan hmuhter peng. Kanmah lei weakness pawl a lang lai i Bawipa lei a ṭhatnak pawl a lang la. Kan lai maw? Nihi thawngṭha kan timi cu Bawipa a ṭhatnak pawl kha ra lai i kanmah ṭhatlonak pawl kha a lang la. Cucaah cu chambaunak kan hmuhnak nih khan Bawipa kha kan nun ah hmual a ngeihter thluahmah. Zeitluk in dah Bawipa kan herh kha a langhter. Ka dawmi ka nau hna. Kan derthawmnak hi kan i hngalh deuhdeuh ah khan Bawipa kan fuh deuhdeuh. Nihin ni Bawipa na fuh lonak cu na nun naa hmu lo. A herh lomi na lo. Kan chim na Bible na rel kho lo na khuaruahhar hlah. Rak ngai u. Bible rel loin Facebook lawng a relmi hna rak ral ding u. Bible a rel lomi Facebook lawng a relmi cu nun aa hmu bak lomi nan si. Pakhat hmanh. Kei cu 100 a pian ka chim la. Bible kau duh lo i Facebook lawng a kau zungzal mi cu nun aa hmu bak lomi kha nan si pakhat hmanh. Hitin ka chim to lai mu. Nan chungah biatak pakhat hmanh um lo. Nan chungah biatak pakhat hmanh um lo. Biatak pakhat um lo ca khan Pathian fa na si bak lo timi kha langhter ka duh. Na si nai sai lo. Mi zei fa nan ti zongah an in thlen, an in thlen. Nangmah nih nai hngalh, nangmah nih nai hngalh, nangmah te nih. Zei ruangah Bible ṭha tein rel law, thla Bible cu thlalang si thlalang thlalang kan nun hmuhtertu si caah zeitin dah Bible na rel lo ahcun na nun ah hmuh khawh lai. Hodah thlalang aa bi lomi pa a mui a mui an hmu kho. Thlalang aa bi lomi pa nih kai daw ko kai daw lo timi cu a lih lawng te si a ruahnak ruat chim si. Thlalang bi hmasa lo in cu bantuk ka si timi cu a ruahnak lawng te si a sining pakhat man chim khawhmi lo. Amah ruahnak lawng te. Cucaah ka langhter cu biatak nih cun zeiti kan nun a kan hmuhter ee ti. Nun hmuh timi si si mah sualnak hmuh mah tinlo tinlonak hmuh. Cucaah Adam fale ceunak paohpaoh cu mi sualnak a hmuh. Jesuh ceunak paohpaoh cu mah sualnak hmuh a si. Ka nolh lai. Adam vawlei ceunak ka chim lai mu, hiti deuh ka ṭhen lai mu. Cunglei ceunak cu nun a kan hmuhter, tanglei ceunak cu midang nun a kan hmuhter. Hi ka chim rih lai. Cunglei fimnak nih cun nun a kan hmuhter, tanglei fimnak nih cun midang nun a kan tahter. Midang a kan tahter. Cucaah cu midang nun kan tah ruangah pakhat le pakhat sual kan i phaw i nihin ah kan i si dih. Kan i that dih, kan i nawng dih. Kha vial cu si. Hi kan i tha kan i nawn vial Laimi nih hehmi tha kan duhnak hi zei ruang si kan sualnak kan hmuh lo caah a si. Laimi nih mi sualnak kan hmuh i kan cungah ṭhatlonak a tuahtu hna hi mi ṭhalo an si kan timi hna le heh tha kan timi hna le tha kan i zuam cuahmah mi hna le kan thah cuahmah mi hna hi kanmah sualnak kan hmuh lo caah a si. Fiang te ka chim si ahcun. Kannih cu Pathian biami kan si le mi ṭha kan si ti hlah u nai sai hmanh ah kan ṭhat ruangah Pathian kan biakmi si he lo. Kan ṭhat lo ca tu ah Pathian kan biakmi si cu. Mi ṭha nih Pathian a herh lo. Jesuh cu mi ṭha ca ro, mi sual hna ca ra. Cucaah cun ka sual ti aa hngalmi lawnglawng nih khan Jesuh an cohlan. Mi sual ca ra ko hmanh selaw ka dawtmi kul ka nau hna, nangmah ca sinak ding caah cun nangmah nih khan na sualnak naa hmuh hrimhrim a hau. Misual ca a ra ti sawsawh i general in chim kha hmual a ngei lo. Nangmah misual ca a ra si si ahcun hmual a ngei. Cucaah langhter ka duhmi cu nihin ni ah hin mah nun aa hmu lomi paohpaoh nih hin mi nun kha kan soisel ti kha langhter ka duh. Mah nun ai hmu lomi paohpaoh nih mah nun ai hmu lomi paohpaoh nih cucaah nihin Laimi vialte hi biaknak sal ah kan tang. Biaknak sal ah kan tang. Zeiruangah biaknak sal kan tang kan ti khawh? Nihin ni ah hin Pathian bia kha kan thluak a khat cang le pulpit ah cun biachim kan thiam tuk. Zoh hmanh u, pulpit chungah cun keimah bantuk misual nu kan ti. Pulpit chungah cun keimah bantuk misual pa kan ti. Hohmanh meeting kan nu nan ti ṭhan. Kanmah tuah khawhmi zeihmanh Bawipa lawng te nan ti ṭhan. A lila leng nan chuak nan li lawng te. Nan li lawng te. He misual nan kawl ṭhan. Cucu biaknak minung hna zeiruangah biakinn chung lawngah Pathian a hmumi biakinn leng paohpaoh Pathian zei rel lomi kha biaknak minung cu an si. Mi zoh sawhsawh in biadawh bia ṭha ṭha hmang. Mi nih kuar hna seh ti sawhsawh i lih chim zungzal kha si. Nan lungput ka ṭha tein zo fih a nung. Fih a nung. Mi tha le lai nunnak lawng nan ngei. Nan ral thi selaw a kut a bengmi Laimi nan si. Cucu Jesuh thinlung si lo, khuachia thinlung a si. Zeiruangah? Satan cu a ti, fir duh le hrawh duh le thah duh a ra ti. Satan cu mi an thi tikah, mi ṭhalo an thi tikah lawm tuk. Jesuh cu mi ṭhalo thi siang lo. Mi ṭhalo thi siang lo. Mi ṭha mi a kawl lo Jesuh nih. Mi ṭha mi a kawl lo Jesuh nih. Cucaah na zumhmi Jesuh hi na pem taktak maw? Na zumhmi Jesuh hi na fiang taktak maw? Timi kan challenge hna. Cun Jesuh hi nangmah caah a si taktak maw? Ngai hmanh. Misual na si lo ahcun Jesuh hi nangmah cu a thi nai sai lo. Ka chim lai mu, sual na hei phawtmi misual pa na ti, thi seh na ti pa ca khan Jesuh thi cang. Kan lai mu? Mah hi misual pa si, kan ral si, a kan dohtu si, a kan thattu si, na timi pa ca Jesuh a thi. Nangmah ca thi lo, nangmah ca thi lo, nangmah ca thi lo. Jesuh nih hin kha mi ṭhalo pa kha nangmah let tam tuk a dawt deuh. Nangmah let tam tuk in. Zei ruangah vawlei cung minung vialte hi Bawipa sermi an si dih nangmah lawng si lo. Nangmah lawng Bawipa sermi an si lo. Mi vialte dawt hna Bawipa nih nangmah lawng dawt nai sai lo. Zoh Farasi pawl hna kha mi zei hlan si. Zoh Judah miphun pawl hna kha mi zei hlan si. Judah miphun pawl nih Jentail mi pawl an serhsat hna. Zeiruangah kan nih cu Bawipa thimmi kan si ti sihmanhsehlaw Bawipa nawl pakhat man ngai lo. Nawl pakhat man ngai lo. Cu ruangah nawl an ngeih lonak cu Bawipa na zaangfahnak cu Jentail mi vialte nih zumhnak thawngin Pathian fa na cang dih. Ka. Titak ka chim duhmi si. Ni ni suimilam can nang le kei cu Khrihfa kan ti. Sihmanhsehlaw kan lungput hi zoh tuah u. Kan lungput zoh tuah u. Jesuh lungput kan ngei maw? Khrihfa ka si ti a sullam cu Jesuh lungput ka ngei tinak a si. A si ni ahcun Khrihfa si ve mi lawng nan dawt hna tikah mi ṭha nan timi lawng nanmah nih mi ṭha nan timi lawng nan dawt hna tikah khoika dah Pathian fa sinak cu um ne? Jesuh cu mi ṭha mi a daw nai sai lo. Jesuh mi mi ṭha kawl lo. Miding kawl lo. Minung tham nih cun kanmah duhning bia chimmi khi mi ṭha. Minung tham cun kanmah duhning i a nungmi kha miding kan ti hna. Khatle ka chim si ahcun nihin i mi ṭha pa kha suimilam tlawmpal ah michia cang ṭhan. Na duh ning in bia chim chung paoh a ṭha. Na duh ning in bia chim lo cang kan a chia colh. Kanmah hmuh ning a hmu lo paoh kha mi ṭhalo kan ti hna. Kanmah hmuh ning hmu paoh kha mi ṭha kan ti hna. Tuak hmanh u. Cucu Pathian fa ai timi minung kha kan si. Ngaihthiam zong hi ri kan chiah nih kanmah nih. Ri kan chiah le hi pa cu ngaihthiam awk ṭha a ṭha lo ti ri kan khiah nih kanmah nih. Ngai u Pathian kan chim hna la. Bible nih a kan cawnpiakmi a hram thawk a dongh tiang ngaihthiamnak hi nangmah le keimah ngaihthiamnak phun si lo. Ri a ngei lomi Jesuh ngaihthiamnak kong chim si. Ri a ngei lomi, ri a ngei lomi. Ka chim rih lai maw? Vailam cung i an thah lio zongah a ngaithiamtu pa a si. A thattu hrimhrim a ngaithiamtu a si. A thattu pa ngaithiamtu a si. Nannih cu a kan thatmi thah ve. A kan kapmi kap ve. A kan bengmi beng ve. Cucu khuachia lungput bak. Khuachia lungput bak. Pathian pakma pehtlai lo. Cucaah Laimi nih Pathian kan bia ti rih hlah u. Pathian kan bia ti rih hlah u. Biaknak chung nan um. Biaknak Khrih chungah nan um lo. Biaknak chung nan um. Khrih chungah nan um lo. Biaknak chung nan um. Biaknak chungah. Thatan zoh tuah u. Zeitluk kan sual rih. Zum lo tu timi nih minung pakhat kan thah cun kan i panga thah kan duh. Rak ngai u. Zum lo tu nih minung pakhat kan thah cun panga thah duhmi minung kan laimi kan si. Cuti cun Pathian fa nai sai hmanh ah nai sai hmanh ah Bible hi thiam a herh lo. Nunpi a herh. Bible hi a thiam thiam ding a bawipa a kan pe lo nunpi ding a kan pek mi si. Cucaah ka dawtmi unau hna Pathian fa na si ahcun Pathian thinlung na ngei maw? Nihin ah chawnghlang kan relmi khi nan rel sawsawh. Nan relmi kha zoh tuah u. Jesuh Khrih ai pehtlaimi hna thinlung kha bantuk thinlung a si. Jesuh he kan i pehtlaihnak a ruang cu amah thinlung ngeih ding ca lawnglawng a si. A dang um lo. Jesuh thinlung na ngei lo ahcun nai pe nai thai nai pe nai sai lo biaknak chung a nuam Khrih chung a um lo biaknak chung a nuam Khrih chung a um biaknak chung kan timi tham cu Buddha pata zong biaknak Muslim zong biaknak Biaknak cu thil ṭha an tuah ding zapi tein biaknak cu. Biaknak paohpaoh cu thil ṭha tuah in a kalmi lawng tein a si. Sihmanhsehlaw kannih cu thil ṭha tuah in kan kal lo, zumhnak in kan kal. Zumhnak in kan kal. Cu kan zumhmi pa cu Jesuh khi kan zumh. Cu Jesuh kan zumhmi cu vawlei a tlanhtu, Cu Jesuh cu misual a dawtu, cu kan zumhmi pa cu thleidannak a ngei lomi, vawlei nih zei a rel lomi a cohlangtu, vawlei nih sual a phawtmi kha thiam a cohtu kha dawtmi kunau hna zoh tuah u. Cucu Jesuh a si. Cucaah cun nihin ni ah hin na zumhmi Jesuh kha na fiang taktak maw? Na fiang taktak maw? Na fiang taktak maw pi tuk? Na zumhmi Jesuh kha na fiang taktak maw? Na fiang taktak maw? Nannih cu Jesuh nih zeidah a tuah ti kha nan zoh ti lo. Jesuh nih zeidah a ka fial? Jesuh nih zei bantuk nun dah a duh ti kha si loin mipi thinlung in an ti cio an ti cio an ti nan ruahnak lawng tein asilole kan pale nan ti kan pale nan ti nan pale cu Pathian a si lo. Oh, doctor degree an mua ṭha tuk ah kan lawmpi tuk hna. Asian hi Bible hi nangmah tein na rel kho lo maw? Lai ca na thiam maw rel tu nangmah tein? Zei ruang ah dah hi Bible ca Pathian bia a si ko mi rungro kha nangmah tein na rel loin cu pa nih a ti, kha pa nih a ti ti na nun. Cu pa nih hell an thla lai maw? Cu pa nih vanram an chia lai maw? Rak ruat tuak dawt kun hna. Lai ca tin ṭha nih rel khawh si. Kei Lai ca man kai lung si lo hi kai mirang ca ka rel chih rih. Zeiruang ah Lai nih a tlin lomi tam tuk. Tita ka chim duhmi si. Nihin ah hin mi nih cuti an ti, Bawipa kha cuti an ti, cuti an ti timi ka kal lo. Keimah tin ka kawl i ka hmuhmi pa kha ka biak. Cucun na Pathian hi mi nih an chim chommi kha na biak, nangmah bak nih na fialmi kha na biak. Cucu kan chan duh hna. Pathian hi midang pawl nih cucu a si e, pastor pawl nih cu si si e, evangelist pawl nih cucu si e an timi ruang ah khin maw Pathian khin na ruahnak bi khin na hei biak maw? Asilo nangmah te nih dah a bia kha na rel i Thiang Thlarau nih an hrilhfiah ning tein hihi Khrih nun a si i hihi ka Bawipa cu a si ka Bawipa thinlung cu mah hi a si tiah nangmah na Thiang Thlarau hruainak in na hngalhmi kha na biak ai pi tuk. Kan i laim si bak lo. Minung lei kan kan ṭihzahmi hna, minung lei kan upat mi hna nih amah nih ti, amah nih ti, amah nih ti timi lawng tein ka kal. Bawipa nih ti ti tuah u. Kan lai mu. Kan zate chinchin hna usih. Na upat tukmi par hrimhrim zong khi Bawipa nih bia ceih lai. Nai bochan tukmi par hrimhrim khi Bawipa nih bia ceih lai. Keimah zong a ka ceih tuk la. Atu lai phun nan ka ti ko la. Tian Lian Thang zong ṭha hi maw? Oh, Ṭhial Joshua ṭha hi maw? Ṭha lei nai sai la. Yes. Bawipa na ceih la. Bawipa nih a ka ceih dingmi ka fian tuk caah pei. Minung nu ding bia ka chim lo cu. Bawipa nih bia a ka ceih dingmi ka ṭih tuk caah pei. Nihin ah ka dir hmun cu ka dir cu. Ka zumhmi ka hngalh tuk si te. Cucaah pei keimah thinlung ka nun lo cu. Ka fian tuk caah pei keimah thinlung ka nun lo cu. Ka fian tuk caah pei minung duhning menmen in bia ka chim lo cu. Zeiruangah minung menmen nih bia an ka ceih kho lo ti ka hngalh caah le Pathian lawng nih bia ka ceih kho i Pathian lawng nih vawlei pumpi hi bia a ceih ti kha ka hngalh caah pei si cu. Nan nih tin nan hngal ve ko lo maw? Hngal tuk si lo maw? Nan hngalh tuk ko ahcun ka dawtmi ko na hna Bawipa lungton nan zuam maw? Bawipa lungton kan pakhat nan chia maw? Kha biaknak chung kan chuah a hau. Zeiruangah kan rak tuah zungzalmi, kan rak kal zungzalmi phung kha kan kal tak siang duh lo. Ṭih a nung taktak. Cucaah na zumhmi pa hi na fiang tak maw? Na biakmi pa hi na pem taktak maw? A biapi tuk. A biapi tuk. Ka dawtmi kunau hna vawlei kan thi dih lai kan nung zungzal lai lo. Kan thi hrimhrim lai fiang tukmi si. Na thi ve lai, ka thi ve lai kan zapi tein. Cu tikah Bawipa nih bia kan ceih lai. Bia kan ceih te tikah nangmah tu si ko eh, nangmah tu thim si ko eh. Na duh le keimah nawl, Pathian nangmah nawl si lo a ngah tuk, a ngah tuk. Nangmah le nangmah nai that ko. Nangmah le nangmah na hliam ko. Cu nangmah nawl bak. Asina belte Pathian ka bia ve ko na ti ṭung ahcun na biakmi kha na hngal setset maw a biapi takmi si. Na hngalh lo ahcun kei cu bia hlah ti ka duh. Na biakmi pa hi na fian lo si ahcun fian na zuam law. Na biak ding vek vek ahcun a duh nik tein bia law, na biak lo ding ahcun bia duh hlah. Na, na rethei sawsawh. Na rethei menmen. Na rethei menmen. Be serious. Be serious. I batak u. I batak u. Sushi dawr ṭuan ahcun nan i batak tuk nain Bawipa he pehtlaihnak ahcun zeihmanh nan rel lo. Zeihmanh nan rel lo. Kan nawl rih la. Laimi cu Pathian kan bia lo, phaisa kan bia. Nan duh chung fa sak nan fa sak si ahcun. Laimi cu Pathian kan bia lo, phaisa kan bia. Rian kan ti ahcun pakhat man kan tlolh lo. Bawipa he pe tinak kan ti ahcun Bible ca pakhat rel zong kan duh lo. Caan zong pakhat kan pe kho lo. Pum zong caan kan pe kho lo. Thawngṭha zong caan kan pe kho lo. Nan Khrihfabu nih crusade tuah dingah khuan khan nan chuak duh nai sai lo. Nan chuak duh nai sai lo. Khuaruahhar taktak si. Mak taktak. Nan duhmi thil nan tlolh bak fawn lo. Nan duhmi pakhat nan tlolh lo. A phunphun in kha i chinchiat ang u. A phun nan ra lei keimah min hmai zoh sawsawh na siapa cu kha ruang ka ra kho lo nan ti lai. Okay. Bawipa ṭih lomi. Minung cheukhat chairman kha nan zoh lai cu ruang kha ruang nan ti lai. Cu excuse ka tam tuk la. Na ngah tuk tuah khawh tuk si ma kha. Sihmanhsehlaw biaceih nih an tuah kho ti lo. Biaceih nih tuah kho ti lai lo. Na tuah kho nai se lo. Cu nak cha cun ah rak ka theithiam ko kei cu ka huam bak lo. Ti ol tha deuh. Pum ku huam bak lo. Crusade zong hi a ka neng tuk ti lo. Asilole ah T.I. Joshua ka hua tuk ti lo. A ngah tuk. A ngah tuk. Ngah tuk. Kai siang tuk ko. Laimi nih uar ding in biachim hi kan nunnak a liam hlah lo ka chim ka lo. Minung nih uar ding hin cun kan nun ka mit ka au chung ka chim la lo. Kan chim cia hna. Zeiruangah? Zeiruangah? Ka biakmi ka hngalh, ka zumhmi ka hngalh. Kei cu a sal bak ka si. Bawi ka bawipa nih thi a ka ti cun yes I must die. Of course. I have to. I have no choice. He's my master. Ka bawipa si ko. Hey Chia Joshua, you are my servant. You must die for me. Yes, Lord. You are my Lord. As your command, I'm ready. Zeiruangah amah ta pei si cu. I don't belong to myself. I belong to him. I belong to Jesus. And how about you? Nan nih teh? Nan nih teh Jesuh ta nan si ve maw? A thisen in an caw ve hna maw? A thisen in an caw ve hna maw? Zeiti? Nanmah cu nanmah ta nan si lo ti. Nanmah cu nanmah ta nan si lo. Zeicah thisen in cawkmi nan si ee ti. Thisen cawkmi nan si ee ti. Zeirong kan nunnak hi kanmah ta si ti lo cu. Cucaah Pathian ka biak ti cu amah ta ka si cang tinak. Cucaah va ka ngei ti a hngalmi nu nih cun ka va ta ka si cang ti kha a hngalh chih a hau i cucaah a ngeitu a va thinlung in nun cu a rian si cang nupi ṭha nih cun va ngeih a pemmi nu nih cun nu mu rak ngai u va ngeih ti kha ka chim lengmang ti si ahcun nu lei ka chimmi kha phun dang ruat hlah u. Kannih cu Jesuh mo kan si cu. Jesuh mo kan si i Jesuh cu kan va si cang caah khan nu lei kap dirhmun ka chim ah khan nan pemh kho lai ti ka chim caah a si. Cucaah kannih cu Jesuh mo kan si cu. A kan ṭhit cangmi kan si caah a pennak chungah a um ding ah kan ṭhitmi kan si. Cucaah pa nih cun nu a ṭhit tikah amah pennak chung um ding in amah nawl ngai ding in khan ka chim sin a dawtnak chungah nung ding in cucaah pa paopaoh nih hin nu hi kanmah dawtnak chung i um ding kan ṭhit hna. Cu ruangah cun a nupi cu a dawt hrimhrim a hau. A dawt lo a si ahcun Bawipa nawl ngei lo a si. Bawipa nawl ngei lo caah khat ka chim si ahcun Bawipa nih innchung kha a tuahmi kha a hrawh caah Bawipa nih hrawh ve lai. Ka lai maw? Bawipa nih a sermi innchungkhar kha a zohkhenh khawh lo caah amah kha Bawipa nih bia ceih lai. Cucaah you must love your wife. Na nupi kha na dawt hrimhrim a hau. That is the command. Comment a si comment. A ming a si zei ruangah pennak a lutmi paopaoh cu cunglei a ming in kal a si. Zei bantuk pennak zong ah hin cunglei a ming in ṭhutdir zungzal a si. Cucaah kannih Pathian fale zong Pathian pennak chungah kan um cang caah khan Pathian pennak chung ummi cu pennak i bawi a simi, nawl a ngeitu a simi, siangpahrang a simi Jesuh Khrih pennak tang kan cang hnu ahcun siangpahrang nih thi a kan ti kan thi lai, nung a kan ti kan nung lai, ṭhu a kan ti kan ṭhu lai. Kanmah nawl in a nung khomi kan si ti lo. Cucaah nu cu a ngaknut lio ahcun amah tein bia khiah kho ko. Sihmanhsehlaw va ka ngei cang lai a ti cang hnu ahcun biakhiahnak nawl ngei ti lo. A va nih a hruainak tang ah ṭhut dir hrimhrim a hau. Cucaah va ngeih a pemhmi nu nih cun a va nawl ngeih ai harh ti lo. Zeiruang ai harh lo? Biakhiahnak a luh cang caah. Biakhiahnak a luh cang caah, ruahchannak kha a ngeih cang caah. A har lengmangmi cu va ngeih a pemh lomi nu cu a va pennak a luh ṭhan tikah a va nawl ngeih a har tuk. Zei ruangah? Va nawl ngeih dingmi kha aa ruahchan ti lo. Va nawl ngeih dingmi pemh ti lo. Cu sihmanhsehlaw a ngeih hlan te ah atu va ka ngei cang lai, ka ngei cang ka hin cun keimah duh ning ka kal ti lai lo. Ka va duh ning nun hau cang lai timi kha a ruah cia a hau. Va a ngeih hlan hrim ruah cia a hau. Cu ruah cia cia nak, okay, cu this I'm ready. I'm ready to obey my husband because I will be in his kingdom. A pennak ka lut cang lai timi biakhiahnak he, decision he a luh cang hnu ahcun a va nih cutin khat tein a van ti tikah yes, yes, yes. Cucaah cun pei Sarah nih ka bawipa te nangmah duh si ko seh, ka bawipa te nangmah duh ning si ko seh a ti zungzal cu Abraham kha ka bawipa te, ka bawipa te. Ka dawtmi unau hna, zoh tuah u, zan ah nupi le hna nawl a ngaimi vialte kha nan kut kan thirter hna lo. Zan ah nawl a ngaimi vialte thluachuah nan co bak ko la. Nan co bak ko la. Atu zong ah nan co cang lai, nan co ṭhiamṭhiam rih lai. Kha nan tuahmi kha nan nun chung a nguh cang lai. A nguh, nan philh ti lai lo. Zei ruangah? Hnawh khawh si lo cu. Hnawh khawh si lo cu. Bawipa nawl in kan tuah cangmi hna kan vale ṭihzah upatnak te he Bawipa Jesuh nih kan ke a ke a zultu ke ṭual piak hna zeidah ti hi kan tuah piak hna ning te nan tuah taktak ahcun a ti, lawmhnak nan khat lai ti cu. Nan tuah taktak ahcun tuah ding a pek a kan cawnpiak cu. Jesuh cu zeitik hmanh ah hin comment a tuah sawsawh lo. Zei hlan cem ah tuah hna seh a kan timi kha amah nih tuah hmasa. Amah nih tuah hmasa, a kan hruai, nun a kan hruai. Cucaah zeitik hmanh nu le pa nih hin fale hi nun in hruai dingmi a si. Comment tuah hna hlah u. Zeitik hmanh fale hi comment tuah hlah u, si hna hlah u. He ti a bawm in bawm hna u. Ka nolh lai, a bawm in bawm hna u, a sik in si hna hlah u. Atu fale an rawk dih cang hi, ka dawtmi unau hna. Innchung a rawk dih cang hi, please stop. Nan nun tawn ning ka thleng cang u. Ngol u. Nan fale sik ngol u. Kawm hna u, kawm hna u, bia ruah hna u, a bawm in bawm hna u. An chambaunak zawn te ah khan va kal u. Hmunhma va la u. Kem nai ce tuk ti hlah, ai cel a hau. Zei ruangah na umpi lo? Zoh hmanh u, nan fale kha pakhat hmanh hawikomhnak ngei lo in dawkaw. An um har tuk cu. Upa pawl bia kan hal hna. Facebook zong zoh bak loin ṭhutdan cungah suimilam pakhat ṭha tein ka ṭhu kho ti min kut thlir u. Zeihmanh tuah lo tein. Ha. Zoh tuah, nan fale an si, a nomi an si, zia na cel lo. You have to play games. You can't just sit there doing nothing. Zeitin nan nan fale nih cun ṭhu sawsawh khawh lai? A thi a thi si lo, YouTube si lo bu a si lo. A nung ven si cu cu an cawl hau cu te. Nan tu le si chun viar hna u, ngor viar in cawl kho lo tuah hna u. Nanmah zong chun ve u. Zeidah ka chim duhmi si? Cucaah zei ruang dah kemen ce an um har cang? Zian um har? Na kom di lo, bia na ruah di lo, a sin na thu di lo. Zei ruangah caan ka ngei lo? I have no time. But you have time for nothing, something else. Thil dang kong ahcun caan na ngei. You don't have time for your children. Nan fale ca caan nan ngei lo. Thil dang thil dang ah caan nan ngei. Nan nupi le caan nan ngei lo. Nan hawikom he a har lo ceihnak caan nan ngei. Pa pawl, be careful. Nupi le he caan pe kho lo in he ti leng chuak hlah u nan rian si lo. Nupi le he caan pe u. Na duh lo cun ma herh caan lo ka dawt ka dawt ti. An herh caan vial zam zungzal. No. Nan thlen duh la. Nan nupi le he um a nuam deuh nan hawi le he i check u. Nan nupi le he um a nuam deuh nan hawi le he. Nan hawi le he um nai nuam deuh ri si ahcun rak ngai pa na si rih lo. Family a dirh dingmi na si rih lo, na tlak rih lo. You not qualified to lead a family. Na qualify lo. Nupi le he caan a hmang thiam lomi pa nan qualify lo nupi ṭhi dingah. Fa le he caan a hmang thiam lomi pa fa ngei ding na qualify lo. No, na qualify lo. Rak ngai u. Ka nunnak ah hin first my Jesus. Jesuh Khrih he first. Second, my lovely wife. Duh a nung tukmi ka nupi. Second, no one else. Third, my sweet children. Ai dawh tukmi ka fale. That's all I have in my life. Kei cu, that is my life. Ka nunnak ah Jesuh first, second, my wife, third, my children. And I enjoy it. Minung pakhat ka herh lo, midang ka herh lo. Ka herh lo. A tling dih cang cuka ahcun. Zeizong vialte ka pe khotu Jesuh ka ngeih cang. Ka hnakruh a simi nupi ka ngei. Thluachuah ro sungpi ka simi fale ka ngei hna. Zeidah ka herh ti? Kei cu ka nupi he kum kai nuam tuk ahohmanh ka hlam hna lo. Nan nih teh ka nupi he kum ah hin ahohmanh ka hlam ve lo timi nan kut thlir tuah u. Please. Nan thlir duh lo te. Ma si ko seh. Cucaah ngai hmanh u, zei ruang kha Indianapolis siseh, Dallas siseh, khoika pawl siseh, an nung nupi le nih he tlangval an ngeihnak na hngal maw? Pa ruang a si cu. Nupi le bawchiat hna lo, umpi nan phu lo, Laipa pawl. Nan hrut tuk. Fim deuh cang u. Khuazei ma ngai ngai khin nan um le rum le ra he nan thu cu rum ra pakhat nan ngei lo chung le ah a lawng pi khi YouTube bantuk pi nan thu le rak kan upat tu hi ti phun khin boda ba ta pathian nan lo rum le ra khin nan vai tuahter so so chung le a dawtnak pakhat nan um lo chung le a ngaihthiamnak pakhat um lo van bia cu lungrul lawng tiam la tuak manu nupi le si ko ko mi zong ka dawt ti duh lo ka nga kan ngai tuk kan dawt tuk ti duh lo tuak manu Thi dengmang in nupi rawl chumh piak zong kha ka dawt kai lawm tuk ti zong ti duh lo. A thaw tuk zong ti duh lo. Thaw tuk ei cu amah zong a chim duh lo. Zan vial ahcun heh ti a nawl hoi. Eda sullam a ngei. Eda sullam a ngei. Ngai u ka chim duhmi si. Cu thil cu Bawipa na zoh ko. Cu thil cu Bawipa na zoh ko. Hi ka chim duhmi si ka dawtmi kunau hna. Bawipa i lawm lo. Nan cungah Bawipa i lawm lo. Zei ruangah? Dawt ding an pekmi hna nupi dawt lo tikah hin Bawipa nawl bin na buar si. Bawipa nawl na buar si. Bawipa zei na rel lo a si. Bawipa nih an pekmi nupi kha dawt ding an pekmi kha na dawt lo tikah cun Bawipa kha zei na rel lo si. Tha den rak ngai u. Zei ruangah Pathian fa a simi paohpaoh cu kan tuahmi vialte hi Bawipa he pehtlai dih. There is no way that you can escape from God's judgment. Bawipa biaceih na na luat nai sai lai lo. Never. Na luat nai sai lo. Cucaah nihin ah Lainu vialte in Laipa an kaltak thluahmah mi hi there's no surprise. Ka khuaruahhar ngai sai lo. A phu taktak mi si. Lawmh zong a thiam lomi, thi dengmang fa ngeih piak zongah Kai lawm ti thiam lomi, ti duh lomi pa. Ti duh lo si cu. Ti duh lo si thiam lo zong si lo, nan thiam tuk ko cu. Cu bantuk a lungkhong pa cu kaltak a phu tuk. Kaltak a phu tuk. Nu nan mawh lo. Nan nih nih pa ai duh e cu kham cu. Rak zoh tu ai duhmi pa khi a rak dawt tuk cu te. A hal tukmi dawtnak pe rak pek khawh cu. Cuti ka ti tikah nu pawl kan forhmi hna si lo. Pem u. Nangmah zong kha dawt awk tlak ding te num ve um le ka tuah kho cu. Bawipa nan fialmi na va kha nu pat ve maw? Bawipa nan fialmi na va ṭihzahnak kha nin chung kha na kalpi ve maw? Alpi tuk ve cu. Asinain zeiruang thlapa kha ka focus deuh. Nu cu ngaknu pakhat te lawng an si, kannih cu pa kan si caah. Pa cu a lu a chiah cang caah khan a lu lei kap nih a ṭuanvo a tlolh cang hnu ahcun nu lei kap ṭuanvo kha kalpi khawh si ti lo. A lu vial si duh ṭung. Sihmanhsehlaw kan kut tang ummi kha a herhmi dawtnak pek ṭung lo cu sa nga lo cu. A lu si lawng a za lo. Ni na kan hngalh dingmi um. Evangelist kan si pek ah, pastor kan si pek ah, Khrihfa pa kan si pek ah, nubu pa kan si pek ah, cung i nawl ngeitu si ding ah Bawipa na kan chiahmi si lo. Cung in hruaitu si ding ah kan chiah piakmi si. Hruaitu si ding ah. Cucaah innchungkhar zong ah nu le pa a i a kan siter tikah hin kan fale uk uk ding si loin kan nun i cawm ding caah kan i zohchun ding tein nun ding caah Bawipa nih nu le pa dirhmun a kan chiah piakmi si cu. Kan fale kha biatak in ṭhanter kha Bawipa nih a kan chiah piakmi si. Kan fale kha biatak in biatak in ṭhanter kha Bawipa nih a kan fialmi si. Cucaah hika hin Cathiang kan van kau hman lai mu Efesa Efesa chungah khan a ti. Hika hin Efesa ngan panga ka rel lai. A me 21 ah khan hi Mirang ca cun a tlangpi mat in ṭial. Mirang ca tin ṭial. Spirit guided relationship wife and husband. Spirit guided relationship timi cu Thiang Thlarau nih a hruaimi pehtlaihnak tinak si. Hika hin Bible ca ṭial lo. Hi a tlangpi cu Thiang Thlarau nih a hruaimi pehtlaihnak tinak. Thiang Thlarau hruaimi cu Pathian fale simi hna nupi le Pathian fale simi vale hna pehtlaihnak ti kha a chim duhmi si. Spirit, the Holy Spirit guided relationship. Hika zeiti? And further, hi pin le hin submit to one another out of reverence for Christ. Jesuh Khrih ruang ah a ti. Pakhat le pakhat kha i ti. I daw u. Jesuh Khrih ruangah pakhat le pakhat ka i hmuh thiam u. Jesuh Khrih ruangah pakhat le pakhat i cohlang u. Jesuh Khrih ruangah a ti cang bak zawn ahcun. Curuangah Thiang Thlarau ruai kan timi cu kan tuahmi vialte khi minung caah si loin Bawipa caah timi lungput lei kap in Thiang Thlarau nih kan hruai caah chunchim duhmi ai hlawh le hlawh lo kha si loin ka nupi a si caah Bawipa na ka pekmi si caah ka va a si caah Bawipa na ka pekmi si caah ka fa hi duh an lo zongah Bawipa na ka pekmi si caah chim a ngei lo zongah Bawipa na ka pekmi si caah kha minung lei kap judge kha ai tel ti lo. Bawipa lei kap lawng te si cang. Cucaah hika a kan cawnpiakmi hi Thiang Thlarau ruaimi nupi nih cun a tuah hrimhrim a hau. A zulh hrimhrim a hau. Thiang Thlarau ruaimi va nih cun a tuah hrimhrim a hau. Cucaah for wife a ti. Nupi le hna caah a ti. This means hi a sullam cu ti submit to your husband as to the Lord. Bawipa Jesuh sinah kha nai pek bantukin din na va sin i pe ve tuah. I pe ve tuah. Bawipa Jesuh sin ai pek bantuk khan na va sin pek ve ti sullam cu Bawipa Jesuh nai pek hmasa lo ahcun na va sin ai pe kho lai lo tinak. Cucun Bawipa Jesuh sin pek hmasa kha ra. Cucun Bawipa ṭha Bawipa ṭha ti kha nan rian si lo. Bawipa a ṭhatnak tu kha nan nun ah khan langhter kha nan rian a si. Purka in Pathian biak caan si lo tu hi. Nun in Pathian biak caan a si. Hmurka in biak cu Farasi rian a si. Nun in biak cu Pathian fale hna ca a si. Ka ka hna. Cucaah cun nihin Pathian hi na hmurka hmar biak na nun kan na biak timi kha van zoh tuah. Cucaah ka hi ka nupi cu nangmah kong chimmi si lo. Thiang Thlarau nih a hruaimi nupi kong chimmi si. Cucaah nangmah zong if you are truly the spirit guided woman, you must do this. This is your responsibility to your husband. Cucaah cun hihi cu na va caah na tuah ding hrimhrim mi Bawipa nih an fialmi bia a si timi kha langhter ka duhmi si. Cucaah kan ti, for the husband is the head of his wife. Pa cu ti nu a lu ah a si bantuk as Christ is the head of the church. Biaknak a lu cu Jesuh a si bantukin vale zong kha nan nupi lu nan si ve a ti. Hika zawn ah Jesuh cu Khrihfa lu a sinak cu Khrihfabu caah nun a rak pek siang. A nunnak a pek siang. A zeizong te a pek. A zeizong te a pek kha a si ne cun pa pawl a lu nan si hman. Sihmanhsehlaw na zeizong ve na pe maw na nupi kha? Na pe taktak maw? A herhmi dawtnak na pe maw? A herhmi ngaihthiamnak na pe maw? A herhmi toidornak na pe maw? Tuak tuah u. Jesuh cu a lu si tikah hin hei gawng a kan ti lo, a kan uk lo. A kan ngaihthiam, a kan zaangfak, a kan dawt, a kan hmuhpiak thiam. Toidor te a kan umpiak. A sia te nang te nu lu na si tikah hin a uk i man uk tuah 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 na ti maw nangmah nih dah ka hnu ka zul seh ti na tuah piak. Tuak tuah. A lu si kan timi hi i buaiter khi si lo. Ai le talam vawlei lei ah cun a lu simi nih kha tang uk tawn hna. Thlarau lei ah cun a lu simi kha tang an i phah i a dang tuk an cawisan hna. Cucaah cun pei Jesuh nih khan a zultu hna kha hei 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 tuah u ti lo amah nih khan a tuah hmasa i a hnu tein an zul thluahmah. Rak ka zul u ti rak ka zul u ti. Amah nih zul hna lo kha zoh hmanh u. Comment tuah timi cu kal u kal u kal u ti fung in tuk i kalter kha si. Nan hruai timi cu mah kha kal hmasa si. Mah kha kal hmasa thluahmah si ai khat lo. Jesuh nih Khrihfabu a zohkhenh ning le nihin pat pa hna nih innchungkhar kan zohkhenh ning kha hmuh thiam a hau. A lu ka si ti sawhsawh si lo. Kan rian kha zeidah a si timi kha pep a hau takmi si. Hihi ka hmurka ka chim suahmi si lo. Innchungkhar ah kan nun ka chimmi si. Innchungkhar ah. If you don't believe me, come to my house. You will witness that. Na mit bak in na hmuh lai. Na kun na tong lai. Na mit in na hmuh lai. Bawipa nih a ka hruaimi ka chimmi si. Cucu kan rian hrimhrim a si. I don't mean that I'm perfect. Ka perfect ti ka chimnak si lo. Cucu ka ṭhawn ruang ka tuah fawn lo. Bawipa nawl ka ngeih caah ka tuahmi si. Bawipa nawl ka ngeih caah ka fim ruang a si fawn lo. I just obey my Lord. I simply obey him. And the Holy work through me. The Holy Spirit work through me. Thiang Thlarau tu keimah hmang in rian ṭuanmi si. Cucu chim duhmi si. Cucaah Jesuh zong amah lei kha a tlinmi si lo Thiang Thlarau nih umpi caah a pa nawl kha tling tein a ngai kho. A pa nawl kha tling tein a ngai kho. Cucu Thiang Thlarau hruainak thawng a si. Cu ve bantukin nangmah le keimah zong kanmah lei ṭhatnak dinfelnak ruang si lo Thiang Thlarau hruai hnawk ṭhan a si kho dingmi dirhmun kha hikan Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Kha zohhmanh ka a me 25 khan for husband a ti. Vale hna a ti. Thiang Thlarau hruaimi van hna chimmi si. Thiang Thlarau hruai lomi ko chim lo. This means ti love your wife. Na nupi kha daw, na nupi kha daw a ti. Na nupi kha fim ruang ti bak lo. Duh a nun ruang ti bak lo. Khaini ruang ti bak lo. Na nupi a si ko caah daw ti bak ka si ko. Kan i dawtnak ah dawt awk ai tlak ma tlak lo ti lei kam kalpi. Nupi sinak lei kalpi loin ai tlak le tlak lo lei kan kalpi tikah duh a nun lio ah khan honey ti duh nun lo lio ah na muipi he ti ṭhan lengmang. Cucu Adam fale hna nun. Cucu lenglei judge tuahnak lawngte. Cucu Khrih thinlung a ngei lomi lungput lawngte. Cucaah khan zeiti a tang ah khan As Christ loved the church. Jesuh Khrih nih Khrihfabu a dawt bantuk te khin ti nupi le kha vale nan dawt ve hna lai ti. He gave up his life kha ka chim cang kha. A nunnak kha a pek ti. For her to make her holy and clean. Cu biaknak Khrihfabu cu a thiannak ding ca le a ti. A thiannak ding ca le. Hika zawn ah hin a felnak ding caah khan a nunnak kha pek ti was by the cleansing of God words Pathian bia thiannak in a ti Khrihfabu kha a bia in a ṭawl a ti cu ve bantukin a ti kannih zong nih kan nupi le kha chunglei ṭhawnnak in khatlei ka chim si ahcun an thinlung a thurhnawmmi kha ṭawl ve a hau ka ṭawl lai ngaihthiamnak in Dawtnak in ṭawl khawh a si. An ing a puan sual tikah, an thin a hun sual tikah kan ngaihthiam hna tikah an thin a dam. Kan inn piak hna tikah an thin dam ṭhan. Cuticun kan nupi le pawl zong kha a bawmh in bawmh ding a si ti. A bawmh in bawmh ding a si ti. Bawmh kha Bawipa na kan fial. Bawmh kha Bawipa na kan fial. Cucaah hika zawn te hin a me 20 le ka van lon thluahmah ka duh ka van rel lai mu, a caan kha tam tuk ka lak sual lai caah khan. In the same way, cu ve bantuk in ti, husband ought to love their wife as they love their own bodies. Anmah pum i dawt bantuk te khan i dawt bantuk in nan dawt hrimhrim hna lai. Zei ruangah? Nanmah pum si caah, nangmah hnak ruan sermi si caah khan na dawt hrimhrim lai. Sullam cu nupi a daw lomi cu amah le amah aa daw lomi an si a ti. Nupi a daw lomi cu amah le mah aa daw lomi an si ti kha Cathiang nih chim duhmi si. No one hates his own body but feed and care for it. Ahohmanh nih khan an pum kha a hua in ti, an hua bal hna lo e ti. Asinain an zohkhenh a ti. An herhmi kha pek e ti. Cu ve bantukin kan nupi le kan herhmi pek a hau. Nupi le nih an herh cemmi cu dawtnak a si, dawtnak a si. Cucaah dawtnak hi nupi le hi a toih bak in toih ding an si. Liam lak in dawt ding a si. Cucaah Laimi Laipa vialte hi bia kan cah hna la. Na nupi na dawtnak a hal tukmi kha na dawtnak na pek duh lo ahcun cun an kaltak tikah na khuaruahhar hlah. An kaltak te lai. Nangmah nawl si. Nangmah nawl si. Ka biza a si na ti peng ko ṭung i na lung a hah i nai uah i hihi ka nupi nih a duhmi si ti nang hal ko na na tuah duh lo si ahcun an kaltak tik na khuaruahhar hlah. Na khuaruahhar hrimhrim hlah. Atu tam tuk te cang cang. A cang cuahmah ni lai kan chim cia hna. This is just the beginning. Hi cu a hram thawk lawng si rih. Kanmah nih kan rian kan tlolh tuk caah kan i thawh riangmang, kan nupi le nih an thin a hun i an kan kaltak tikah anmah tu kan sik hna, anmah tu kan cak hna, zumh awk tlak lo cu bantuk nu ti a le a phunphun in innchungkhar dirhmun hngal ṭung loin a kalmi nu ka he tiah kan sik hna, kan cak hna. No, a si lo. Innchungkhar zeidah ka bau? Zei ruang dah kan nupi hai lawm lo? Zei ruang dah ka kaltak, zeidah ka chambau mi si? Va pakhat dirhmun in ka tuah dingmi si dah ka tuah lo timi lei nunpinak pakhat man zoh loin a hi bantuk minung nan ti sawsawh. Ti an nung tak mi si. Nihin Laimi zong si ko. Nihin kan tonmi thil vialte hin kan nun i bi loin zei ruang dah kan ton hi kan ton ti si loin ai ma bantuk mi ṭhalo ruangah, hi bantuk mi ṭhalo ruang kan ti sawn kan nun pakhat man kan i bi duh lo. Mi ṭha bantuk bia kan chim. Pulpit cung ah lih lawng tein bia nan chim fawn. Nihin Laimi kan pulpit hi fi bak a nung. Biatak ai chim ti lo. I hlornak sawsawh, i faknak sawsawh. Minung men men i thangṭhat i thangṭhatnak sawsawh. Minung zong nih khan member zong nan rak ra i nanmah thangṭhat nan bawh cang. Biakinn ah ka kal lai i Bawipa na zeidah ka cawnpiak lai timi lei ka si ti lo. Thil ṭha na tuahmi kha a ka hmuh piak hmuh piak lo, a ka thangṭhat a thangṭhat lo. Nan lungput hrimhrim hi a rawk tuk cang. Nan rak rat hnawhmi lungput hrimhrim hi huat buin nan rak ra. Zoh hmanh u, mi ngaihthiam lonak lungput he biakinn nan rak ra. Nu le va sikpai biakinn nan rak ra. Mi thah duhnak lungput he biakinn nan rak ra. Cu bantuk minung nih zeidah thawngṭha nan theih khawh lai? Cu bantuk minung nih zeidah Bawipa nan theih khawh lai? Theih kho nai sai hlah. Theih kho nai sai hlah. Cucaah nan ra lai, nan takrawn nan kir zungzal ko lai. Nan kir zungzal ko lai. Biakinn nan phan zungzal lai, taklawng nan kir zungzal la. Zei bantuk thawngṭha nan ei la lo, taklawng nan kir zungzal la. Asinain biakinn na phak ko ca khan a tling ngai na ruat la. Minung cheukhat cu biakinn nan phah le tlawmpal na ṭhu a lawi nan duh cu. Zei ruangah a phungmi ai pummi cu ka rak i pum le za cang ti nan ruah. A pho men te khin thawhlawm khi fang khat hnih nan vai ken ve le nan ning hman zak loin dawtnak pakhat ai tel lomi thawhlawm khawltu pa mi hmai kha lo ah nai put sawsawhmi thawhlawm kha Bawipa na fih. Bawipa na pe nai sai lo. Minung hmai zo le e thawhlawm ai ka lo ti a kan i sawh sual la ti na purh sawsawh mi si. Minung cheukhat lebang cu na philh sual hmanh a kut purh sual hmang cu va thlak sawsawh. Lih lih bak in. Zeiruang ah khapa hmai khah lo ah khapa hmai khah lo ah Kei kan chim cia hna. Bawipa nih ka thawhlawm a ka pek lo ahcun rak ngai u. Bawipa nih ka thawhlawm a ka pek lo si ahcun nan zate hmai hin ka leh kai paih la rak ka khawl na seh. No. Sorry. Ka kher lo. Mi nih zeitin nan ka hmu lai ka kher lo. Bawipa nih dah ka hmuh lai. Zeiruang ah Pathian ka hleng lai lo. Kei cu ka thawhlawm a um. Ka thawhlawm a um. Tam tuk ka chim rih lo. Nan thawhlawm hai khat lo. Van le vawlei dang, van le vawlei in. Van le vawlei in. Zeidah ka chim nak si? Phawrhlawt ka chim nak si lo. Bawipa nih a ka pekmi te ka pek mi si ko. Bawipa nih a ka pekmi te ka pek mi si ko. Ai, zeihmah ka ngeih mi lo. Zeihmah ka ngeih mi lo. Nain ro zau zeidah ka chim mi si. Bawipa cu thinlung zoh tu si thinlung. Thinlung zoh tu sa hi ka fapa nih hin thawhlawm ah zeizat dah pek a ka duh ti hngalh bak ko. Zeizat dah pek a ka duh. Pathian cu pek an an challenge kho la lo. Zeizat dah pek a ka duh bia na khiah ding paoh Bawipa nan pek la. Kan chim cia bia na khiah ko zat in. Ka cu bia ka ka Bawipa I will give you the best. The best is for you. The worst is for me. The best is for you. A ṭha cemmi hi Bawipa ka pek. A chiat cemmi hi kai chia keimah. Why? I deserve that. He deserved that. A ṭha bikmi kha Bawipa nih a tlakmi si. A chia bikmi I deserve it. Zeidah ka chim duhnak? Bawipa nan fu tikah hin zei bantuk thinlung he dah nan rak fu? Atu cu Bawipa ka fuh cang lai. Bawipa sin zeidah ka theih lai? Zeidah ka nun a ka remh lai? Duh ka nun lo mim sual maw? Pathian ka biak tik hin ai lawm maw? Keimah diriam in dah Pathian ka biak maw? Amah diriam in dah Pathian ka biak? Tuak hmanh ka dawtmi unau hna, nihin ah hin minung pakhat le pakhat kan rak i bia lo cu. Social kan rak tuah lo cu. Pathian dong kan rak biak cio cu. Chairman tuantu zong nih minung dong lungton zuam hlah u. Thawng chachim minung zuam hlah zuam hlah u. Minung kan rak bia lo. Bawipa i lawm maw ka chimmi hi? Hey hey hey. Biadawh hmang hlah u. Biadawh hmang hlah u. Ngol u. Pathian cu biadawh a duh lo. A herh fawn lo biadawh. Na nun kha duh. Na nun kha duh. Na nun lo chim hlah. Hi pulpi si hi. Minung i thangṭhatnak si lo hi. Minung i hlonnak si lo hi. Leng cu nga ko poi lo. Hi pulpi cu nanmah lila te nih khan Pathian thangṭhatnak nan ti ko cang caah nanmah lila te nih khan hihi cu amah biaknak nan ti caah nanmah nih nan chimmi dal kha upat ve u. Nanmah nih khua nan khanmi dal upat ve u. Pathian biak nan ti cang caah hi kan thiang tein bia ve u ca amah duhning bia u ca ka dawtmi kunau hna. Ka dawtmi unau hna, kei cu ka thinlung dihlak, ka ruahnak dihlak, ka nunnak dihlak in biatak in Pathian hi bia u ti ka duh ve. Nanmah nawl bak cu si. Nanmah nawl bak cu si sihmanhsehlaw nan biak vek vek ko si ahcun ziah Bawipa lawm lakin bia tuah u ca. Bawipa lungtong lakin bia tuah u ca. Nan biak vek ko si ahcun Ziah nanmah zong nanmah hrim nan diriam maw kha bel kan duh hna. Bawipa nan biaknak nan diriam maw nan diriam taktak maw ṭha tein lih lo tein na diriam taktak maw? Bible na relnak na diriam maw? Thlacamnak na diriam maw? Bawipa lei Pathian cu a nun caah Pathian cu a nun caah a aw na thei taktak maw? A aw na thei bal maw? Bawipa bia an ruah ve maw? Fa ka si ve ti pa aw tu tiang thei bal lo cu khuaruah tuk si. Kha Pathian fai timi vialte kan chan hna. Pathian fa nan ti ṭung Bawipa nan thei bak lo. Cucu a si khomi thil si hnga maw? Pathian cu Pathian si cu poi lo. A nun ko ahcun bia chim hrimhrim lai. Cucaah Pathian a nungmi nih bia an ruah lo si a fa na si taktak maw timi question na hal hau. Question nak um hrimhrim hau. Pathian ka bia ti ṭung khoika um zong hngalh lo. Ka pawng um um zong hngalh fawn lo. A ka hmu hmu lo zong hngalh fawn lo. Khuaruahhar taktak. A si ni ah hodah Pathian cu hmu kho lai nan ka ti men la. A si te ka dawtmi ka nau hna. Bawipa Pathian zei ti nan ka biak tikah thlarau le biatak in rak ka bia u. Thiang Thlarau le biatak in rak ka bia u a ti ṭung. Zeitindah Thiang Thlarau tel lo le biatak tel lo Pathian kan biak khawh ne? Kha to. Cucaah Pathian nan biaknak hin biatak nan herh maw? Pathian nan biaknak Thiang Thlarau nan herh maw? Cucaah Thiang Thlarau le biatak tel lo in Pathian nan biak khawhmi cu khuaruah tuk sang. Cu nih zeidah langhter? Pathian thinlung nan bia bak lo ti kha fiang tuk in langhtermi si. Kha ka nau le van ngai u. Listen to me here. Mah ka hin nanmah ca bia chim cang. This is for you. Bawipa nih zeiti? Children and parents. What is the relationship between children and parents? What are the responsibilities the children must do to their parents? Here this is. Children, fale hna, obey your parents. Nan nupi, nan, nan pale, nan nu le kha an nawl nan ngeih hrimhrim lai. You have no right to judge them. You have no right to judge them. Nannih cu you judge them. And what you say? You're not right. I'm right. You're wrong. I'm right. There is no right and wrong. Still, he is, she is your parents. You must obey them. No question. Don't ask any question, just obey. This is the command from your Lord Jesus Christ. Cucaah fale hna ti nu le pa nawl kha nan ngaih hrimhrim lai. An palh palh lo nan rian a si lo. An palh le palh lo rian a si lo. Atu cu kha hihi upa zong rak ngai u. Upa zong nan palhmi cu a palh na palh lo timi kha judge nan tuah hmasa. A hmaan le nawl ngaih ding, a hmaan lo le ngaih lo ding. No, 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 no. Mah kha Bawipa timi si lo. Nan pa kha your parents may be right, may be wrong. Still they are your parents. So you must obey them. God will judge them. God will judge them. You are not in the position to judge them. Because you're not the judge. Cucaah kan langhter duhmi cu ka hin hi kan zeiti pakhat le pakhat ka bia ceih hlah u. Fale zong nih nupa bia ceih hna hlah seh. Nu le pa zong nih fale bia ceih hna hlah seh. Bawipa nih kan duhpiak nio ning tein ṭhu dir hna usih tinak. Bawipa nih kan fial ning te tu in ṭhu dir hna usih. Pakhat le pakhat dawtnak in, pakhat le pakhat i ngaihthiamnak in, pakhat le pakhat toidornak in i pehtlaih kha Bawipa nih kan duhpiak mi si. A biapi tuk. Zeiruangah Pathian dirmi innchungkhar si caah nan family hi nanmah ta si lo. Bawipa ta a si nan family hi. Cucu kan pemh ta hau. Kan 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 innchungkhar hi Pathian nih a rak ser hmasa mi cu Adam a ser, chungkhar dir ding a ser. Cu chungkhar chungah cun a ṭhu dirmi kan si. Kha tlawmpal ka bia ka donghter la. Caan kan thluahmah caah. Hika zei ti rih ka hin honor a ti. Oh, this is the right thing to do. This is the right thing to do. Mah hi Bawipa nih a duhmi thil ṭha cu si e ti. Honor your parent. Nan nu le nan pa kha ti nan upat hna lai. You must honor them. And mother, this is the first command. This is the first commandment with a promise. Amak tak. A promise. This is the first commandment with a promise. Bia an kamh hna Bawipa nih bia an kamh hna. Nawl na ngeih ahcun children listen to me. As long as you obey your parents, I'll give you this promise. I have given you this promise. This is what you're gonna get. This is my promise if you obey your parents. Listen to me. If you honor your father and mother, na nu le na pa kha na upat hna si ahcun things will go well for you. Everything will go well for you. Even in your education, even with your relationship with your friends. In everything that you do, everything will go well because you obey your parents. That means you obey me. Because of me, you have to obey your parents. Because of me, you must obey your parents, whether they are right or wrong. That is not your job. That is my job to judge them. So I encourage you not to judge them. Cucaah tha pek kan duhmi hna cu zeitik hmanh nupa kha bia ceih hna hlah u. Zei ruangah Bawipa nan ti? Ka lam thluan tluang seh ti duh si ahcun ka tuahmi vialte khawng tong ning ti na duh si ahcun honor your parents nu le pa kha upat hna kha hi tete kha lai ka donghter lai ka nau le rak zoh u I stand here before you there is a reason behind it atu nan hmaika ka dir khawhmi hi I respect my parents I honor them I obey them in everything Ka nu le pa ṭihmi pa ka si keimah hi. Nu le pa nawl ngaimi bak ka si. Ka pa a thi lai hmanh ah ngaihthiam a halmi ka si. Bawipa na ka fial caah na pa kha ngaihthiam hal. A nun chungah na ngaihchiatter sualmi um sual ahcun ka pa rak ka ngaithiam ti a ka ti Bawipa nih. Yes. I obey my Lord. Cu ruangah cun ka pa na nun chungah cu hlan vialte ah na sinah ka palh sualmi, ka chim sualmi, ka rel sualmi, na ngeih kan chiatter sualmi Jesuh rak ka ngaithiam mu ka ti. Cucaah zeidah ka ti ka pa nih ka fa zeihmanh na palhmi um ṭung lo. Na cungah pakhat nan ka lung a fak lo. Nihin tiang ka nawl na kai ngai ko a ka ti. No. Thank you, but I have to. Cu tikah zeiti? As you request, na ka hal bantukin I forgive you. Kan ngaihthiam dih a ka ti. Cu ruangah I receive abundant blessings. Thluachuah tor ka hmu le atu hi Khrih sal. Khrih sal dirhmun ah ka dir kho. Bawipa nih ka nunnak a hman. Amah kut ah ka phan, Bawipa kut ah. Bawipa na ka umpi. No one can judge me. Ahohmanh na bia in ka ceih kho lo. Except my Jesus. Amah na ka cawisan, ahohmanh in ka thlah kho lo. Bawipa na ka thlak te cu ahohmanh in ka cawisang kho lo. Cucaah thluachuah hmun nan duh ko lo maw? Nan duh si ahcun you must obey your parents and honor them. An nawl nan ngeih hrimhrim lai, nan upat hrimhrim hna lai. That is the only way that God has for you to give you blessings. Cucaah cu Pathian nih hin cucu nanmah caah lam an sialpiak hna si. Nu le pa zong kha bia ṭhiamṭhiam. Cucaah nan fale Pathian dawt tukmi fale an si caah Bawipa ṭihzah bu tein an hmai ah zohchunh awk tlak tein nun piak hna u. Si hna hlah u, ca hna hlah u, bawm hna u. Anmah he bia ruah u, hawikompi hna u, lentecelhpi hna u, umhar an tuah hna hlah u. Kem cu a ṭha lo tin bia chim ti hlah u. Kem an i celh lonak ding caah nanmah na caan pe hna u. Nanmah caan pe hna u. Please, please, please. Nu le pawl, Jesuh Khrih a nawl zong kan nawl hna. Zaangfahnak tein leng rian ṭuan ngol cang u, nan hakkau ti hlah u. Nan hakkau ti hlah u. Nan pawcawmnak khi Bawipa nan pek ko hna. Nan hakkau hrimhrim hlah u. Nu cu inn ah um u law, nan fale ṭha tein zohkhenh hna u. Thlacampi hna u, Bible relpi hna u. Bawipa duh ning in ṭhanpi hna u. Nan i chir lai lo, nan i chir lai lo. Sihmanhsehlaw atu no nan ngei lo i atu nan dawi com phaisa nan dawi peng si ahcun nan fale an rawk ti te lai i nan inn ṭha tang ah nan i hngilh lai lo. Nan i hngilh lai lo. Nan i hngilh lai lo. Nan i hngilh hrimhrim lai lo. Cucu atu han kan ti ka chim cia. Cucaah ka dawtmi unau hna, a luan ciami kan khirh kho ti lo. A luan ciami luan cang kan khirh kho ti lo. A biapi mi cu mah te si. A biapi cu atu na theihmi thawngṭha na theih cang kan remh herhmi kha remh cang law na innchungkhar Bawipa na zeidah a ka duh piak timi kha pa kan si pek, nu kan si pek, fale kan si pek a hngal hna usih law pakhat le pakhat dirhmun zoh loin Bawipa zoh bu tein Bawipa nih a kan pekmi nawlbia tu hi nawlngaihnak in kalpi hna usih timi kha Jesuh Khrih min in sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah a kan pek piak cang caah kan Pathian.